Señor. Santo y a su nombre. Quien vive y a su nombre. Alábale con tus palmas, con todo tu ser. Santo, digno. Aleluya. Jesucristo, wiñay kawsay, qammi kanki Dios. Alábale. Y alábale. Santo. Aleluya. Levanta tu voz, dile. Una vez más dile. Jesucristo, wiñay kawsay, qammi kanki Diospa Churin. Chaymi mana qunqaymanchu sutillayki yupaychayta, sutillayki yupaychayta. Inti killa chaskakuna, urqukuna, qawari, pampakuna. Tukuy ima rurasqaykim qamta yupaychallasunki, qamta yupaychallasuyki. Chaymi ñuqa churillayki huchaymanta pampachasqa. Manapuni qunqaymanchu sutillayki yupaychayta, sutillayki yupaychayta. Haykataq mana qunqawaqchu Taytanchikpa sutin yupaychayta? Haykataq qunqaruwaq Taytanchik alabayta? Si payqa rurarqa inti killakunata, pampakunapas, tukuy yakukunapas, sachakunapas alabanmi. Aleluya, chaychus qam makinwan ñuqanchikta formaykuwaranchik, ruraykuwaranchik kuyakuywan, hermanos, hermanas. Chaychu mana ñuqanchikta alabachwan? Kay alabanzam nin, kay camino qatisqaykipi Tayta hamuwan ñakariykuna. Aleluya. Aleluya. Jesucristo wiñay kawsay yupaychay. Que Diospa reconócele. Mana qunqaymanchu sutillayki yupaychay. Alábale, sutillayki yupaychay. Inti killa chaskakuna, urqukuna, pampakuna. Tukuy ima rurasqaykim qamta yupaychay. Alábale, qamta yupaychay. Chaymi ñuqa churillayki huchaymanta pampachasqa. Manapuni qunqaymanchu sutillayki. Alábale, sutilla, levanta tu voz, dile. Una vez dile. Chaymi ñuqa churillayki huchaymanta pampachasqa. Manapuni qunqaymanchu sutillayki yupaychayta, sutillayki. Tukuy ima kay pachapi sunqullayta hukmanyachin. Hinaptinpas Señorllaymi iñillayta yapaykuwan, kallpallayta yapaykuwan. Sí, Señor, tukuy imam kay pachapi sunqullayta hukmanyachin. Hinaptinpas Jesullaymi iñillayta yapaykuwan, kallpallayta. Alabanza rimapayawanchik. Qamman ñuqamanmi, hermano. Tentacionkuna sapa punchaw hamuwanchik. Muyuwanchik hatunta uchuyta. Joventa, señoritata. Pero uyare, Jesusllanchikmi iñiyta kallpata yapaykuwaptinchik vencinchik. Chaychus mana niykuwaq kay alabanzapi. Señor, es verdad, Padre. Qammi sapallay punchaw kallpata yapaykuspanki. Qamlla waraykuwanki tukuy huchamanta. Y gracias. Dios. Un día te prometí, dile, dile, verte hasta la muerte. Un día te prometí, Señor, servirte hasta la... Háblale, dile, y cantar tus alabanzas. Aquí estoy alabándote, Señor, dile. Aleluya. El enemigo malvado trató de... Que escuche el enemigo. El enemigo malvado trató de destruir. Cristo me da las fuerzas para seguir adelante. Cristo me da las fuerzas para seguir. ¿A cuántos quería el enemigo destruirlo? ¿A cuántos el enemigo quería acabarlo? Pero no ha podido, hermano. Escucha, por eso estás aquí. Es que el Señor tiene grande misericordia. Porque tú lo prometiste al Señor servir hasta la muerte, santo. Ahora, dile al Señor: Señor, nunca te dejaré. Nunca, papá, te dejaré porque tú eres un Dios poderoso. Un día te prometí, Señor, servir. Alábale si has prometido. Un día te prometí, Señor, servirte hasta la muerte. Como cantar tus alabanzas y predicar tu palabra. Los que llevan la palabra, dile, tus alabanzas y predicar tu palabra. Sí, Señor. El enemigo malvado trató de, pero no has podido, demonio, dile. El enemigo malvado trató de destruir. Cristo me da las fuerzas para seguir adelante. Cristo me da las fuerzas para seguir adelante. El Señor nos ha dado fuerza para seguir su camino. Y seguiremos hasta llegar a la meta. Seguiremos hasta heredar la vida eterna. Porque Cristo está con nosotros. Si Jesús está contigo, ¿quién contra nosotros? Alábale, porque el demonio que escuche lo que va, lo que cantas, lo que alabas al Señor. Dile, el enemigo malvado trató de destruir. Ja, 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 dile, enemigo, no, no me podrá destruir, dile, destruirme. Y Cristo me da las fuerzas para seguir adelante. Cristo me da las fuerzas para seguir adelante. Aleluya. No te dile, servirte hasta la muerte. Un día te prometí, Señor, servirte hasta la muerte. Y cantar tus alabanzas y predicar tu palabra. Cantar tus alabanzas y predicar tu palabra. El enemigo malvado trató de destruir. El enemigo malvado trató de destruir. Cristo me da las fuerzas para seguir adelante. Cristo me da las fuerzas. Gracias a Dios. Payman kachun, gracias. Manam pulsaykiwanchu kaypi kachkanki. Manam allin runa kasqaykiwanchu, allin warmi kasqaykiwanchu. Maya, maynata kuyawanchik. Por amor a Él nos ha perdonado, nos da oportunidad mientras estemos en esta tierra para alegrar el corazón de Dios, para servir al Señor. Un día te prometí, Señor, servirte. Renueva tu pacto. Si te has apartado, si dejaste alabar al Señor, si dejaste tocar el ministerio. predica tu palabra. El enemigo malvado trató de destruirme. El enemigo malvado trató de destruirme. Mas la fuerza para seguir adelante. Cristo me da las fuerzas para seguir avanzando. El Señor nos da fuerza para seguir adelante. Aunque venga pruebas y luchas, el Señor nos da fuerza. Gracias a Él. Y gracias, Señor poderoso. Estamos aquí, Señor, delante de ti, Padre bueno. Alábale, alza tu voz, dile. Santo, Santa eres pa, Dios Santa eres pa, Dios alabasun, Santa eres pa, Dios alabasun, Rumilaraqchu, hamallaraqchu, Dios suyachka, hamallaraqchu, rumilaraqchu, Dios suya, kikillayki niykuy, Señor, rumillachu, hamallachu, ñuqa suyachkaykiman, Taytay, corazonllata levantaykuy, kallpallaykita apaykuway, papá, Señor, hamalamanaypaq, fuerzallaykita quykuway, niykuy. Sí, Señor. Santo, poderoso Dios grande, te alabamos a ti, Señor. Dios me alcanzaba, kutira mojanas, kutira mojanas, preparasqanta, alistasqanta, pusakullaqa, alistasqanta, preparasqanta, pusakullaqa, Santo, Dios me alcanzaba, kutira mojanas, alábale, Santo, kutira mojanas, alistasqanta, preparasqanta, pusakullaqa. Preparémonos, hermanos, alistémonos, pueblo, porque Jesucristo viene. No pierdas esa fe, porque no esperas tu.